Эпир паян туристсем пек пулса Елчӗке килтӗмӗр. Мӗн кӗтет-ха унта пире? Эпир Улӑп спорт керменӗ умӗнчи аллейӑра. Кунта Елчӗк районӗнчен тухнӑ паллӑ спортсменсен сӑнӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарнӑ. Ох, лайӑх. ТТХ вертолет. Ми 24. Ух ты! Мана ӳкер-ха, Вася. Ку вертолета Елчӗке 2011 ҫулта илсе килсе вырнаҫтарнӑ. Хӗлле кам юр ашса ҫӳреме юратать, шӑпах ҫак вертолет патне килсе курмалла. Кунта юр уҫмаҫҫӗ. Ҫак заводра Елчӗксен чапа тухнӑ сырне хатӗрлеҫҫӗ. Унӑн ят-сумӗ Раҫҫейӗпех сарӑлнӑ. Елчӗкре Александр Невский ячӗпе хисепленекен чиркӳ пур. Елчӗк енӗн историпе тӑван тавралӑх музейӗ. Ку музей Яков Беляев купса ҫуртӗнчен хута кайнӑ. Ҫурчӗ 1908 ҫулта хӑпартнӑскер. Кунта паян шӑпах шкул ачисем экскурсире пулчӗҫ. Урок мужества пулать пирӗн скоро. Фонтансем, тӗрлӗ палӑксем, хунар юписем питӗ хитре. Ҫантала кӗрсе пӑхар. Ҫулла та илемлӗ ӗнтӗ кунта. Чечексем. Ленин сӑнӗ. А ку Елчӗк район администрацийӗн ҫурчӗ. А, кунта кӗместпӗр. Кунта интересли ним те ҫук. Администраци ҫурчӗпе юнашарах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ ентешсене халалланӑ палӑк. Елчӗк районӗнче тӑхӑр поселени. Кунта стендсем ҫинче вӗсем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ, паллӑ вырӑнӗсем, паллӑ ҫыннисем ҫинчен сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтарнӑ, информаци панӑ. Кунти пӗр кафере менюра какай шӳрпи те пур. Илтнӗ тӑрӑх, Елчӗке килсен, капӑртма илсе ҫисен, ҫын телейлӗ пулать теҫҫӗ. Хам та ҫав каптӑрмана, ой, капӑртмана илес-ха терӗм. Ҫимелли сцена ман питӗ лайӑх пулать ҫав. Та Елчӗкре тӑвайкки те пур. Ваҫҫа, айта хаярнатпӑр тӑвайккинчен. Мӗнпе ярнатпӑр? Акӑ тупрӑм. Ак кунта. Ну, айта ярнар. Эс мана чиксе яр. Тумай. Чӑх-ха, Вася, чӑх! Вася, шума! Начарлансах каяс-ха. Елчӗкре тӗрлӗ ҫарсенче службӑра тӑнӑ салтаксене халалланӑ палӑксем нумай. Вӑрҫӑнса кайнӑ мӑшӑрсене мирлештерекен сак та пур. Вӗсен ак ҫакӑнта иккӗшӗн килсе лармалла та ак ҫакӑн пек пӗр-пӗрин ҫине пӑхса лармалла та вара тӳрех вӑрҫӑннине манса каяҫҫӗ. Вара каллех килӗшӳ те юрату хуҫаланать. Елчӗкре чаплӑ культура керменӗ пур. Унпа юнашарах вара ЗАГС. Унта мӑшӑрсем мӑшӑрланнӑ хыҫҫӑн парка уҫӑлма тухаҫҫӗ. Кӗпер ҫинче ҫӑрасем ҫакаҫҫӗ. Чипер утнӑ ҫӗрте тӑрук кӗнеке вулас килсе кайсассӑн урамра библиотека пур, тарӑхасшӑн. Кама суйлар, кама вулар-ха паян? Кунта чӑвашлисем ҫук-ка. Юрать, ман вырӑслине вулас килмест. Кунта ҫакӑн пек экзотика кӗперӗ те пур. Елчӗкри вокзалтан кирек хӑш яла та кайма пулать. Ҫавӑн пекех Шупашкара та илсе ҫитереҫҫӗ автобуссем. Ав ҫав кушак вӑл тукмак ҫиме каять. Акӑш шӑрттанне Елчӗкре хӑйсем пӗҫереҫҫӗ. Ҫакӑн пек хитре стелла вырнаҫтарнӑ. Анчах темшӗн ӑна чӑвашла ҫырман. Эпир Патриккелти ҫӑлкуҫ ҫӑлкуҫа ҫитрӗмӗр. Паян кӑшарни кунӗнче шыв ӑсмасӑр каяр мар. Ой, выляс мала кӑна. Аҫтан юхать? Ӑҫталла каять? Ҫакӑн пек илмелле. Мӗншӗн-ши кунта? Ҫакна юнашарах ферма ларать. Аромат лайӑх. Пушмака чиксе кӑлартӑмӑр та шывне ӑсрӑмӑр. Сывӑ юл, Елчӗк ен!